todo el que tiene bruxismo tiene estrés, pero no todo el que tiene estrés tiene bruxismo. Hola, ¿qué tal a todos? Espero se encuentren muy bien. Mi nombre es María Estanciola, soy estudiante de la Facultad de Odontología y en el video de hoy les voy a hablar acerca del bruxismo. ¿Y qué es el bruxismo? El bruxismo consiste en manifestaciones a nivel del sistema masticatorio, el cual estas manifestaciones consisten en el apretamiento o arrechinamiento de los dientes en la noche o en el día. En la vigilia, este se puede presentar a causa de emociones. Algunas de estas son la ansiedad, el estrés, la ira y también la frustración. Bruxismo diurno. Puede ser de apretamiento o de frotamiento, a veces inconscientemente, pero generalmente es consciente. Esta actividad está relacionada con los siguientes hábitos: el apretamiento, morderse los labios, succión del labio, succión digital y morderse las mejillas. Bruxismo nocturno. Este hábito se considera más destructivo, ya que es el momento en que mayor fuerza aplica la persona según los reportes de electromiografía. También porque el paciente está dormido y no tiene freno. Este se presenta durante la noche, durante el sueño. Muchas personas se preguntan por qué soy bruxista. No existe causa específica, pero el estrés y la ansiedad suelen aumentar mucho su aparición y también su intensidad. Algunas de las alteraciones dentales que puede presentar una persona bruxista es la disminución del tamaño de la corona, la exposición pulpar, los dientes con bordes agudos y cortantes, fracturas de las restauraciones del diente, heridas en lengua, labios y mejillas. Uno de los tratamientos más conocidos para el bruxismo son las placas oclusales. Estas son férulas de descargas o night guard que son removibles normalmente de resina acrílica que cubren las superficies oclusales de los dientes superiores e inferiores, utilizadas en pacientes con difusión de la ATM o también bruxismo. Como relevancia clínica podemos mencionar la importancia de conocer estos términos, ya que el bruxismo se refleja en los dientes, pero no viene de ellos.